Dos dia tini cu a inaugura e proyecto, cu e proyecto pa revitalisa centro di ciudad aki na Oranjestad aki na Playa. E asina yama team di task force, cual mester bisa dos dia pasa a keda inaugura pa Minister Presidente di pais Aruba Mike Godfried Eman y Minister pa Asuntonan di Infrastructura, kende ta señor Rene Baba Hardey. E intencion ta pa revitalisa e centro di ciudad aki. A cuminsa cu e proyecto aki pa drecha e careteranan, e camindanan y anchinan akinan den centro di ciudad, pero tin mas proyecto vigente pa dje forma aki por biba, biba y rebiba Oranjestad di nobo. Ta asina ta cu nos sa cu ya pa un par di tempo varios negoshonan cu a bandona centro di ciudad aki na Playa y a desplaza nan mes bay den otro area, por ehempel Palm Beach y parti noord di Aruba, caminda eynan tin mas tanto actividad compara cu Playa. E intencion di e gobierno aki ta pa trece actividadnan aki bek y haci Playa tambe un e ciudad anto manera tabata antes, habital pa hende y cu hopi atraccion. Tambe di e plan pa busca un forma pa esnan cu ta molester di caya, entre otro e drogadictonan ambulante, por haña otro un sitio pafó di e ciudad aki. E team aki mester bisa, esta task force, ta un multidisciplinario y ta wordo su liderazgo ta señor Dòkter Andes Ramon Arnhem kende ta hefe di Cuerpo Policial aki na Aruba. E ta e lider di e task force akinan cual mester bisa cu tin un tarea multidisciplinario. Esaki ta trabounan durante di e dianan aki y ta di dos dia di trabou cu DOA ta realisando akinan na Plaza Daniel Reo den centro di Playa. Ami ta Godfrey Tara, 24 ora dot com.